Puila o jotono phai kaham, Daily Kokto nai tongnai joto takhum khum ma phano phano. Tini o chwng phaiye sok phaiha, Mointang, Mointang phaiye sok phaiha, kwmangbo tini o chwng ro ma phaimi hinkhe lai thanai sanwi satham swkango. Ro o forest rok phaiye, atura hindi, abo hwnkhe sabol hindi tere bwdwi juda juda kheno manwi twiye. Obo je, obo naiga naiga di. Obo nuk rokno twiye, hwnkhe jang dugan rokno swpaini hiye phaimano. Abo rokno khnaye chwng tini oro sok phaiha. Chwng Anando Bazar ni chio phai, 6:30 ni chio phai sok phaimo. Tao se chwng sok phaio. Tao sarwi nango se, momi khe lama kwchalma. Chwng phano khupo maimo, sale baluk ya thangha. Aboni bono abo ada borok khe chwngno thang ya, kwmang ya hai jemo sapai tongo. Lama hakchalmo bo se chwng spot o phaimaya. Chwng je thwngbo thango, abo dikhe nang hamya ta chwnglai di takhurok. Hinkhe abo dino tini o chwng ro phaiye sok phaiha, ro takhum khu hanong phayung rokno kausungni kwmangbo eso forest rok ro phaiye, bo dikhe askasa moha swkango sukor siyamani phaiye, bo dikhe nuk rok ru thang phai, abo rokno chwng roni takhum khu hanong phayung rokno sungnai. Hinkhe khnamon dai hinkhe bo achoi borchok, achoi, bongkhe roni bagra hinkhe khnao, achoi rosa phaile jang bai. Hinkhe ta o bo achoi borchok khe bo ro jagani nijar bagra so so hinkhe khnao. Achoi, bo nungkhe bo je Mointang ni bagra so so de? Ang khe, ang no bagra. O, nung no bagra. O, hinkhe nang le achoi boro le bo je Mointang o le bo sip su tongphi ja hala bo je bo park khe. Oi, toklang pha bai sutin sin. Borok keha upomontri keha mukhomontri khe wng tongmani swkang tongmo se. Komla bagan, Komla bagan hiye. Ro Tripura ni Komla bagan hiye bo no. Boro de? Chini no Komla bagan. Bor paitham se. Hinkhe emne idea o bosi bosa hin sama yang pipo. Emne bosi sup sole ro kaha no nang tongmo. Borok se ksung go na, bono se sanai ha. Achi ksung ha, apa ksung ha, ta ang pho bora nukphi ha. Ang bora se topai phi tong ha. Msuni bsa. Asi tong ha. Hinkhe khna khna aswk jora brang baluk riye tong ha. Hinkhe achoi, je bo jaga le, bo jaga ni lekha le nang ni thing le tong tong phi? Mang mi kroi phi ni. Bo jaga ni lekha? Tongo. Abo tong tongmo no se bau ya ye. Wng se. Hinkhe je lai thanai o je forest rok phaiye nangno, roni para ni jebo dukan stage ta khe chapai tongmo chini bru rok, chini kongbara rok chapai tongmo. Askasa phaiye buye, mahine bu phu de buyo ha. Video no omo dekhe sa buyo dekhe. Ang koi bulai pai phiya na, totra rok selai pai ha. Forest rok de selai? Forest sung se. Roni ro tongnai rok no? O, ta ang chamari sung le. Ang chamari sung, ang sung sung no siya pe. Tamo gari, ako gari hing matang slai khu nang morao, mang morao. Doctor thang pai se gari khong ha doctor ma thango. Brang le bosa bosi bosi bodekhe tong chao tong, bodekhe naithok nuthok khe chini kongbara rok bo keha muithung hindi ro mano yao de hindi te juda juda business bodekhe khe stage ta khe chapai tongmo. Abono twiye brang le kwmang bo eso bodekhe aska samani phaiya moha nangno swkang chini sasao mani. Ta tang de kwmang de hinya saya mani swkang sachu phelai mi hinle khnao. Aro himpi pho abo to ham se thang nali ko achoi. Ham thang phiya. Ma problem ko aska samani forest rok le mano khnaye mano bodekhe chung, mano chungye bodekhe aska sa phaiye bro CRPF, TSR hinde police hiye bo nangno bodekhe ong thang phai no sabol pho hingke tere kwma kwma twi yao. Da lau lau ma pai ha dak plai. Abo da plai rok le makhen twi mno. Nok ruknai ma hinde twi mno. Are nong nai nok tang khe nong nai. Hingke atura. Hingke je CRPF hindi, TSR hindi, brang le mahine msa sorok kano, brang je phaiye, na bo runi. Ako gari 12 khan ka o. Gari 12 khan? Hingke brang le kwmang bo eso bo dekhe ye. Aska samani phaiye, runi hingye ong thami, brang le, nang nung le kwma chong achoi. Nini jaga se ong phiye, forest rok le mang bo ye, kham re doi khe mang bo ye bo dekhe phai phi tham no. Abo forest rok akhe wngmo ma hinkhe jang pahar ni borok bo sa jogdan tongnai. Ariya le aswk wngnai ya. O mahine keha su sasu tongmo tongnai. Abo sasu tongnai rok le spohi siya ne. Siya. Hinkhe abo sasu tongnai rok le mano twi so sasu pai tongno. Chong tongnai keha le tongnai. Ang pho bo hin siya. Ro ba wacho muha samung hamya ba tak mukhri na luke. Mambo ibrang ba. Tanga mokroi. Mam ta mo tongphini. Ang sano bo mai nukmari bamsung chapai tongo. Swkang swkang le koi bo je bo dekhe khe omon khe yakhon swkang le koi ro bo dekhe stage ta khe dugan rok bo khe cha khe ma khe cha nai ma kroi khe ne. Kroi. Dogan kroi. Huk khe chapai tong na. Hingke taokhe tao je bo Mointang Hiye keha oro berai thai jaga swnam mole. Boro le bagra tabuk khe tabuk twi the tongnai le sbo wng tong. Bo Mointang hin jaga swnam yak ye. Bagra hin nai de. Bo ang sayo. O ang sala. Ang sarok khusni kabo. Abo khusni rok twi the tongo. Hinkhe mahai na yago jebo phatharni borok rok le tere borok mahai nai tourist rok bo judala no berai tong phai nani ko. Forest rok de. Hinkhe mahai nai berai nai rok judala bo dikhe de berai pai tong borok bang bang khe. O mo tin ba borok skrui le. O abo broi phang mondir nok tonma broi phang. Abo to lanching se gari tip. Bo pola ni. Hinkhe bo dikhe borok bangye tongmo. Bo dikhe borok bangye berai tongmo. Chini borok le cha thana hinje chini borok rok le bo dikhe kha mahai nai kriye de wngphi tongno. Ar de wngha pho siya. Hinkhe ro to keha mahai nai Raikauskau ni raja de kma de hinkhe keha tongo Ayung Kripa Joy. Oro bong to sampha tongo. Ta onjora pho je abo je bulai toklai tong phu o. Bini wngkhang le thaya pho nuksing phiya. Bong le phai phai. Phai pha phaiya. Bongno ba keha man riya hukgra khe khe tongmo. Bong le nangno kau thaya de sung phai ha tini jora o. Ni sung pho sung phaiya. Bre ongmi kwmang mi sok mi abdra pho sung phaiya. Ma potong tha phone bai pho sa sa tongmai bre. O, ar pho sinai phaiya khune. Bong toro sampha ma se tong bli ko. Sampha ma. Ang nung sikna le kita bo majak ma raja ta ang chari ma yang tong se. Ayung Kripa Joy no sikna le ko. Mta se. Nini mta ni jer de. Jer le wngya. Ayung pla ni bwsa. Bong to keha, bongno to brom riye bro, raja ni msu hiye tongmo. Raja ni msu hino hiye khna le koi. Kaskau raja. Kaskau raja. Oh, hinkhe abo de khe wngya tongmo. Bong le mamung tong jora phai nai phai phiya khonno. Time phuo phai phi te phai tong ne. Tin le phaio de. Oh, nai phai maha su sung phaio de nang no. Bo kok sung nang ya ang no le. Hinkhe skang skang borang je forest committee khanai kwmang nai abdi rok le ta ole phai le je mung phaiya de. Ta mai nai je mung phaiya de mane mahasu, borang pho de ta oha nang ta skang skang samon de khe borang le bole bini jaga lam se chwngno ruk khlaim se abdi rok le sai na le koi. Ta le samol khnaya kho. Abo to hamlai paimo se yakgum se hinkhe. Samol le khnaya kho. Hinkhe achoi, je bo dekhe forest rok, je aphuru o phaiye, bu tok khe wngmo aphuru o chwng sa video rok nugo, bo chini boro jagani bagra rok langti khe ma wngmo rok. Abo de rok ba, brang ri rok skok wng de klai ma wngmi. Tang bulai thing king pai na. Bulai thing yo. Arphuh abo de khe wng tongpho forest rok aphuru thangya de. Ako forest rok bai ma bulai no. Robo no forest rok bai ma bulai no. Hinkhe tabuk khe tabuk le, abo forest rok le keha ata Himanto Reang no bung tangya thang ha do. Tangya thang nali koi. Abo. Ang no bai bung no twi na. O, nung no de tangya achoi. Ang khe ma jailo. O, ata Himanto ni nung khe bini ma ne. Ma se. O, o, o. Hinkhe abo je jailo tang bo nang no sapsu horsu tei hala. Saja se. Saja ha. Kwmang bo etlang twi ano jailo hari mi nung sung de sung. Jang montri se phai khlai ha. O, ede sin montri. Bung phai khlai mi? Bung phai se. Hinkhe Moyol elekarni ajang Gurpai Jamatia. Kaso ha. Gari rok, aina rok bukhok pai ha. Forest rok ni? Forest rok ni. Bakhalai mai ha, bakhalai maya khong tham. Ang pho Reang rok le hoi pho hinya. Roni ta, roni chini bru rok. Kangrai Sorani. Pho Hajran pho. Gurpai Jamatia Sekbari ni polar, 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 polar ta. Hinkhe? Phuji phainai ma jang mai bazar ni ken ni thana ni phainai ma pho line chak ya. Jang Gurpai Jamatia rok pho line pho chak ya. Wnglai thang ha. Thwilai painai amai ha. Oh. Phaiye, phai ha, phai ha, chwng phai ha, phai ha hin. Chwng sa phai se. Tak sran jora chwng phai yang khe. Thwilai pai ha. Oh. Jepho mahine slai rok ba phai kong ning rok wng de. Wng phiya na. Oh. Hinkhe tok khe tok le. Jepho forest rok nang no bo de bu tok khe ha. Aboni case le nang le khe de khe ha. Case khe ha. Case khe ha. Ya no khe o. Hinkhe ta ole forest rok le yago phaiye nang no masuk kau samo rok je nang no roni rok met nang paiye yago nang no te. Saphai mani. Hinkhe aro je thana o chok phai o. Mtwi nang no chok mo khe mtwi jaga o. Telamura na ko. Telamura forest o de na, thana. Telamura forest office o na ko. Oh, oh. Apo le nang no kau mai kau khna thau ya khe ma rok samo rok le tong. Saya. Khe bo sanai khe. Saya. Jebo, kuai chagra ma ba kuai buinai se. Kuai phathwi pai se, pai, pai tong. Oh, oh, oh. Hingke tabuk khe tabuk le chwng sa khupon deo khnamo, social media deo khnamo, matang keha khnao. Je khnamo de khe ro o skang skang o forest already phaiye. Keha agreement khe thamo signature tele phaiya hiye samo rok le abo le buimani de. Ang koi forest keha keha phainai ha de. Mainai lekha o already soi riye thangnai tongmi samo. Sbo soi ri thang to buktui forest. Abo khe nung sisok yani ko. Khe abar khe khakcha achoi hingke ta o nung je tin Tripura o nai, Tripura o tongnai joto takhum khurok no bo je bo dekhe problem tongmano tei majama kok chai mchu. Bo chini mukung bara bak de hin. Bo je nang Mointang ni problem no twiye, nang khurok ma bak ye, joto takhum khurok no bekhe ma kok. Mne, akoi. Bo sal nangmani tola o chwng bipodo khondong tongnang singkhe ba. Jepho baire bai hinkhe, hoi hinse khnalaigra di. Phailai phisti hinma hin ha. Hinkhe achoi bare khakchang khe nini mung khe ma hiyo achoi? Kormonti na. Hinkhe bare khakchang ha do. Aibi, hinkhe jang aibi tongo, aibi khe ro ni jaga ni bagra se. Hinkhe aibi, lai thani o je bo sanwi satham se wng tongkho je chwng khnamo oro o buto langti wng de kwma wng de abo de khongmo ba. Kwma jakmano swkang to kero local nang ching nang no sa ma haino kok bang laiye jaga no twiye abo to hamlaiye thang hai chwng khna ha. Khnalaiye thangmani yago o aska samani mang bo ye bodi khe wngya thang phimi a forest rok le nang no maha sukos tukos riya mani aska sa mang bo ye phaiye bodi khe wng thang phai. Abo le chwng pho saja maya. Aska sa se swkang pho lenden pailai se ekdom solution khe se salai kha se bus ba khe se pailai jamo se. Forest rok bai. Forest rok bai pho. Tahsildar bai pho, SDM bai pho, hingke se RI song bai pho, hingke sakhi police, proshashan wngkha police pho se tongkha o, brang siphai pho se tongkha o, thana ni bina pho se tongkha o. Hingke arkhe pailai phimo se, pailai ha, bo yaksi miyani sahani swkango. Hothat te kheye 11ta somoio arkhe wng phaimo le, chwng pho samai jaya. Sponi jugli bai ba wngha, sponi jugli ya bai ba wngha. Chwng pho bo phone na hinbo sijaya. Abo le saja maya. Ekdom brwi chwrai no jini mansor nai khengkha yer nai chi. Abo ring ri maine chikhok bukhok khe tone ba forest brwi rok de na forest kla? Forest kla rok se. Forest kla rok se akhe kheo. Abo le bai tha chaya wngkha na ne? Tha chaya ekdom bemai. Brang le rape khemni naimo se brang chas mai nang yan ba se rape khe nang mai yan se. Hingke aro ni bisingo lat there ha. Bemai hingke gari o buye da ha. Emne aska samani puila brang phai kha matro. Nang no kwma hiye sayo. Sbo bai, brang le sbo bai swkang malai? Brang no sungha chung, nong le bro. Brang puila phaiye. Oh, brang puila phaimo no chung ajang chini nokhlao no bathak phaio. Bro o thangnai. Hingke chung Molsom para thangnai sao, Dotto Molsom para o. Watharai ni para, Molsom Dotto Molsom Watharai ni para thangnai hi sao. Hingke ajang GPC committee khamo, ajang chwng meeting tongo hi sao. Hingke thangdi nono 100 bar bada kheya. Thangdi. Himale mami 5 minute ni bisingo dogai uthok di hi se. Asta soi. Nungno sadang bai mi? Chwngno. Angno pho sao na koi. Angno khe broni rang lak lak chao. Nung rang lak lak chamo tak le chwng se chanai. O, abo sanai khe sbo? Abo forest. Bini mung mayo? Abo forest mayo sa le khe tingari ang mung sa. Kokre, kokre nai. Pau thami. Acha, he, ya, gubo nung chono sasi, abo le. Subin Kanti. Abo forest ni mung khe? Subin Kanti Das. Oh. Subin Kanti Das. Bung khe tak le chwng se rang chanai hi sao. Chwng se rang chanai tak le chini ichha. Abo ain jaga se hi se sao. Bini jaga hai abo. Bini jaga. Maine chini forest ni samden ma aini jaga. Aini jaga hi se sanango. Abo forest. Abo forest, Subin Kanti Das. Oh. Abo je sa tong bole, nono te khe maine bini biskang saya mani de, nono sa saya mani de khe pa ni biskang sa de. Pa ni biskang sao. Abo khna rw tongo ne, pa bro. Pa khna rw pai tongo. Guli wadari de tak le yakpha, yakpha khopma pho tongo. Tak le guli wadari de hin pho se wngkhok nang phio abo. Bung khe mne. Hingke buchung le bukti ni lak lak pho ma cha jaya kho. Brang case ri se msu aro se rang thanglaiye. Hingke ita theha ni pho se khithai pho se tangja lai maya kho. Soi nokhung bera chik chak khe se tongjao. Hingke abono ang kok chaini mchugo je neta rok, je neta rok, chini Tiprasa keha no pho ang hamya pho sajaya, ang kok chaijao, bo jaga no le chwng le joto chwng Tiprasa kha nang ye tong le ma se. Aro bisingo ujang nani Bangladesh ni phainai rok, yo sklekmo bai, yo sklekmo bai, brang mchumo bai, hajira 300 riya khe yo sklek sa nang kha, hajira pas wngko 250 riya khe phai ri nang kha, akhe pho tang lai jadi chini borok rok, akhe tang di, akhe wngba no dopha le kuluk kha ha. Hinkhe ai be, lai thani to je abo swkang problem lai to hamphiya. Hinkhe ta o to aska samani brang suko abo je bongai ni jaga se kwma se sa thangmo le koi bole personal attack khe thang ham de. Personal exact attack khe abo bole forest ongwi phaimya koi kha abo je bole abo je satonai le hugra de forest ni hugra. Forest ni ktor pho Telamura ni. Hinkhe koi bole je aini jaga se jodi se bong bode khe sa tongna mong hai hinkhe bole koi abo le bong hugrang moni phaida mai na benefit la tong se ha koi. Akhin la tong no ha. Bong hugrang moni bini power no phunu ye tong rami. Hinkhe GPC committee khema o purbe phu pho oporat khe se u hajra ni borok rok, Kangrasora ni borok rok no la hinkhe sada kagos o se lekha soi riya de. Aphu pho joto sada kagos o le mang bo lekha soi mari mi. GPC committee mu laruk phim pho. Are hinsa aro o brang. Puspa mari mi abo le. Abo mari nai rok khe o hajra rok ni Kangrasora rok no mari o chwng le aro le kupho kroi si pho siya YouTube o nuk bo se beng sam bo se khna jago. O abo blank paper o le koi signature khe abo le hamya pho khet nang thangmai o. Abo blank paper o soi rimo. Abo je soi la phainai rok le sbo. Abo soi la phainai rok khe forest rok no. Abo hugra rok de. Abo siya rok khe bo bro ba ripai tong ha bro ba. Asta ma hine blank paper o ripai ma tong. Asta blank paper o ripai ma tong mi. Hingke yakse aini ata bai amung no rom twi nang phuk pho. Chini borok twi khlai riphai di. Nokni gari akhe yakhe ya hingke blank paper o aro phuk pho, forest office o ri laruk phnang kha. Sboni laruk, abo khe sboni laruk. Aini ata bai amung no blank paper o brang le ekdom, nung le kwma hin chong je abo blank paper o signature laruk mano. Abo brang le attack kheni hiye. Mohai ma hamya chong tumi. Hamya ekdom oporat kheni hiye. Jodio se bwskango je bo blank paper o signature khe tamo to abono to bangma social media ni to juda juda website hindi, software hindi abo dekhe edit khe nang thangwi uska. Abo dekhe no bwskango mohai moha je documents nami de moha de bwskang future ni kok wng khana. Bwskango nangni nang siyamani je lekha rok swnamya nangni signature rok thepai khe nang tei abo le si siya. Chwng le siya abo le kok. Taboni jodi sabo de nang khe nung le spono dosa rinai. Spono dosa nai forest no. Abo je ro phainai. Ro phainai ha abo Seven Kanti Das no. Hinkhe apo je forest o nang nang mahaine bo keha achoi no somondo te bo achoi bai ata Himanto Reang no nang ya thangmi. Brang khe no le mahaine saja ha de ma tong ha. Saja ha ya, 2 ghonta ma tong ha na koi. Brang no le maha kma kma kau saru ya. Moha wngko moha kau saru ya pho saru anle, ar khe nao matang soi ri twi nai bo kagoj sada o soi ri ya khe nang no twi ri maya hin sa. Oh, abo khe abo achoi song khe kri ri. Brang khe siya. Mani ba ye amung song ata song pho sung ha pho. Sungmo se bo soi ri ya khe nao kaham kwrwng khe sok ya de, sok o de, sakhi mala rwkni. Abo mahine soi ma rimo le, blank paper, ekdom blank paper o, abo soi ri tongnai khe abo forest houhgra thao de na tere beng de? Forest houhgra tha. Akhe se khe khe tong song ha. Je chinma rao o bwrwi khe sompoti, jaga sompoti se, abo din khe se akromon khe song ha. Hingke tao bo matang bo montri rok no pho wngthok, je montri pho wngthok, je minister pho wngthok, bo chini patta kagoj no jara part swnamni hin tongnai rok, bo Mungia kami ni block ni pa patta no check kheye kheni wngthok, brang no pa khe paigra di, a pore chini no la phai thung. Puila swkang swkang phu o je ro purbeni khe para wng tong phu le. Maha problem se kwrwi na le koi. Aphu le forest le ro le mang pho se nukya mang mang. Hinkhe je boro je bodekhe naithok nuthok kheye, naithok nuthok kheye khepaimo ro chini kongbara ro dugan hindi kma hindi business te sta khe cha tong abono naima ya wngya de brang khe phaimno. Naima ya ya. Cha ta thang sto him de no. Puila le Bormura o pho brok kroi kha ro Mointang o sro brok phaimi hin se direct se hin phai o. Ang pho keha kongbara ni wngba, sauni jaga wngba, ang pho keha maina kha samo, ang je ma chongmo khe, ta o hese reporter samya. Je bodekhe brang phaiye, bodekhe wngthang phaimo, aini jaga se kwmang se, brang le kwma khamre wngye, brang le cha thana ha, is, Taule wng ya khe mai taule cheo khela rw ya khe wng sinai ya hiye. Abo chongba de wngno. Ariya. Abo nwng chomo le ang chomo bai de. Abo ar khe chongno matang se ska de. Abo brang akhe chini private ni jaga o wngha hinkhe brang sei ha. Uro le tale wng koi sa nuk sane hinkhe aro khe sei ha. Hinkhe ro khe, Bwdai khe mai ne pa o sei tongmi. Pa o sei tongmo se. Borok krung ha. Ta sei khe no pai hale koi dunya ba. Dunya le pai msong ha brang. Abo sei lamaya kho ne? Sei maya kho. Bwskango sei mai na hinde chong. Bwskango thoi khe bo thoilainai, thang khe bo thanglainai. Ang pho sei riya. Ne, ang pho la riya chwng le. Ro thoi khe thoilainai, ro no thoi chawlainai. Chwng le tre le forest no le hat ka soi risiya. Tre le chwng le YouTube no pho khobor pho rislaiya pho, chance pho tongo, bono final kok saming ha, warning pho riming pha, warning pho rim song ha, forest rok no le, chwng le tele ro le forest rok no le hat ka soi riya. Ha sing riya. Ha soi riya. Hingke khakchangha takhuk rok narok khna khna, brekhe jang IB ma sa tong. Ro le tok le forest rok bo le permission se kwrwi kha hayok nai. Ro ni local rok samon doi ha hingke. Momi hingke bodei khe brwi rok ni saka o langti khe ha ri nai rok sa si ha bo bo ye. Bra le gingsa ye tok le brwi rok no le, hai ne forest rok no le ha ri si ya se sapai ye tong ha. Hingke khna khna msa gingsa pai tong ro ni takhum khurok. Aboni bo ye nang bwskango chwng bai kwrwngwi tongdi, chwng norokno khupo kaham bai hamya ri tongnai, khakchangha joto daily kok tongnai tongnai rokno.